Nii, ma räägin siia video algusesse siis natukene sellest, et ma ei jõudnud väga introt teha jaanuarikuusse, aga ma panen sinna rohkem selliseid videoklippe ja ka seletan siis, mis millalgi tehtud on ja mis seal siis ette kujutab, sest et natukene jäi unarusse see nii-öelda vlogimine. Aga nüüd lähme siis video, kuidas siis eesti keeles on, videosse, mis oli jaanuarikuust ja need klipid. Ega ma midagi väga ei filminud esimesel päeval, aga käisime ümbruskonda uurimas päeval ja siin juba... Hispaanias on see värk, et enamus kohtades, kus sa elad, pead kõndima mäest ülesse. Ja see on nagu väga mõnus trenn, ütleks, et ma ei saa näidata. Näitan järgmises klipis, kui järsk ülesminek hakkab olema. Praegu hetkel ei ole, aga siit on vaikselt juba näha, et hakkab üles tõus tulema ja see viimane lõik on just kõige raskem alati. Ja siit tuleb ülesse. Hakkab minema. Et kaksikute vankliga annab minna, kui on vankli seal ka veel asju. Et päris raske on, aga ma nägin, see on kõige parem tervis. Pole välja asi. Aimsa saan. Lisan ka siia selle, et see oligi meie igapäevane õhtu, aga kohe lähmegi järgmisesse päeva, kus me olime rannas ja lihtsalt chillisime. Ja siin ongi meie rannake ja siin on näha ka, kuidas Lisuke leiab igal jõumäe ülesse ja tahab sealt lihugu lasta, aga lapse rõõmud. Siin on siis mingi tänavapilt ka ja juba ongi järgmine päev jälle. Tulemast meie vlogi. Oleme mänguplatsil. Käidsime just mäest üles. Kops on selle pärast nii koos. Aga tulime siis siia kodu lähedasse parki. Ma veel näitan ümbruskonda. Siin on selline mäed. Et selline näeb siis meie jaanuar välja. Mul on nii palav, sest see mäes kõndimine kogu aeg teeb nii palju nagu õhku läheb ära kogu aeg kehast. Aga ei, saab hakkama. Iga päev läheb paremaks selles suhtes, et jõuab rohkem mäest ülesse kõndida, aga algselt on ikka päris raske tulla siia ülesse. Vaated on ka päris kenad. Et mulle meeldib see mägi kogu aeg siin. See vaade. Juhuu! Oli ilm halvem. Udu oli täiega ja vihma sadas, aga täna siis on vähemalt ilus ilm ja saime tulla välja mängima, kuigi endal ei ole kõige parem nii-öelda siis tunne sees, aga värske õht teeb alati. Jällegi tuleb kohe järgmine päev jälle. Me lähme jalutama. Muidugi siin ma mainin ka kohe seda. Järgmine päev. Tulime täna randa mängima. Siin randades ongi nagu sellised laste mängimiskohad, kus saab mängida. Ja siis saab vanemad saad samale päikest võtta. Ülimõnus on lihtsalt. Praegu peaks olema, lubab vähemalt 18 kraadi, aga ütlen, et päikse käes on kindlasti üle 20 kraadi. On 23. jaanuar. Mõtlesin välja minna, aga unustasime enda vankri autosse. Seega peame ootama kodus. Ilus vaatega. Aga siis tuleb kodune päev lihtsalt ja peakski kodu koristama, sest et meil on see väike korralagedus, sest et väiksed või mis väiksed, üks ei tee midagi, aga see või väike füürer teeb siin meil trikke. See on meil
väike pahanduste tegija. Tissu. Talle meeldib rõdul istuda hästi palju ja pikutada. Ta naudib kogu aeg siin hommikust õhtuni ja korraldab asju. Käisime ka rannas, olime seal mingi 2 tundi, mängisime seal mänguplatsil ja siis käisime jalutamas veel ja laps teed magama. Ja siis ma venitasin kuniks nad ärkasid ülesse, siis tulime tuppa ja siis ma avastasin, et oi, siis ta natukene oli kergelt punane, et päike juba võtab siin Hispaanias päris hästi, et isegi võib saada veebruaris pruuniks. Mine vahepeal nagu suht võimatu ka, et ma ei tea, kuidas teised emad seda teevad vahepeal. Aga mina enamus videote vahelt pean siin tõstma natukene häält, kuna üks teeb lollusid seal rõdul ja tahab turnida. Aga näidata ka siit natuke vaadet, et meil on siin selline rõdu. Et ainuke miinus ongi see, et päike ei paista siia päevati. Aga jah, vaade on küll nagu 5/5, sest et nagu on uskumatu ilus vaade. Aga siin üks mees teeb kogu aeg aiatöid ja korrastab seda aeda. Et muidu on hästi mõnus koht ja hästi vaikne kohake. Võtan siit voiceoveri üle selleks, et siin ma näitan meie esimest siis kodu, kus me olime 6 aega. Tere Kaisa, olen väga rahu. Siin ma tutut. Siin võiks näidata, et siin on köök, selline võiks reaalsus ka prügidelt. Aga jah, korteriga olen väga rahul, et hästi mõnus vaade on ja hästi hubane. Siin pool välisukse juures on hea päikestada päevati, kui ei saa välja minna, nagu unustasime vankri võtmata. Aga vaade on ka nagu ilus selles suhtes, et ei ole küll mäed. Ma näitan teile, mis korraldasin. Ta arvab, et kuna mina istun siin, siis tema peab ka tooli tooma. Teisel pool, kui lähed uksest välja, siis on selline vaade. Hästi mõnus. Et seal näeb merd ka seal taga. Aga siin on ilusad lillelised. Ikka nii lilleline. Siin ma veel nautisin õhtupäiket, kuniks sai õhtu ja läksin jälle jalutama. Ja jalutades läheb hullult palju kasse. Siin on nii palju nagu kas siis kellegi omasid või siis kodutud kasse. Ja ongi jälle järgmine päev. Tulemast videosse. Täna on pühapäev. Vahepeal ma ei filminudki, sest et me erilist midagi ei teegi. Me oleme kodus ja askeldan siin lastega. Ja niisama oleme pere keskel, aga täna me lähme siis turu peale. Just riiete nagu turu peale, et seal on igasuguseid eri asju, et ma üritan ka videoklippe teha nendest, kui me lähme sinna. Aga praegu polegi midagi, et ootan, millal lähme välja. Ja mis te arvate, kas ma ikkagi tegin turu peal neid videoklippe, kus oli näha neid? Ei. Seal oli nii palju rahvast ja ma ei hakanud tegema. Et teinekord ma näitan siis, kui me lähme sinna. Siin on juba järgmine klipp, kus me käisime siis partuudi lüppamas. Et sulle täiega meeldib lihtsalt partuudiga lüppata ja seal on nii tore väike lastepark. Ja ka siin tulevad pildid lindudest. Söötsime samal päeval linde. Et Tessule nii meeldis ka jälle seda teha. Ja nüüd on siis põhimõtteliselt viimane päev, kui me kolisime uude koju ja siin me sööme juba uues kodus nagu lõunasööki ja oli õhtu. Ja siin on ka vaated, kus me käisime siin kodu lähedal. Muidugi järgmisel päeval, enne kui me võtsime endale uue kassikese ja sellega ma lõpetangi video. Ühesõnaga video lõppu ma tahaks veel lisada sellist asju, et me käisime ka siis jaanuaris erinevates poodides. Võrdlesime nagu hindu ja asju, aga tulime tulemusele ikka, et Lidlis on kõige odavamad söögiasjad ja saame kõik vajalikku sealt. Võib-olla mingid üksikasjad,
mida me ei saa sealt, on pampersid, et pampersid üldse on Hispaanias tegelikult üli raske leida algselt normaalse hinnaga, aga lõpuks ma olen nüüd leidnud Mercadonast, et Mercadonast saab ka tegelikult, mul see jagu vahepeal tihaks, aga Mercadonast saab ka väga normaalse hinnaga pamperseid ja muid asju. Ja mis ma veel lisan siia, et tooted on, mida igatsen, on kohupiim ja hapukoor, aga oleme leidnud vastava ehk siis Kreeka jogurti ja see on enamus probleemid lahendanud meil. Et järgmises videos ma siis panen kokku selle aja, kus me kolisime siis uude kohta. Ja näitasin ka video lõpus nagu mingit neid klippe, kus me tulime siia. Okei. Ühesõnaga, ma loodan, et teile meeldis see video. Üritasin nii palju panna kokku, kui ma sain klippe ja pilte. Et veebruari ja märts on olnud palju rohkem tegusamad ja ma järgmises videos ka räägin rohkem siis, mis me tegime, kus me käisime. Ja meil käisid ka elukaaslase vanemad külas, et koos nendega me käisime ringi tähendab igasugustes kohtades. Nii et tšauki tšau, näeme järgmises videos.